Dak helang dolo, fruits dolo mati di, anparke dak ke burger. Guys, koson lo ni, ini selon jot mo. Hi guys, kardom kadokave aphanta, welcome back to my channel. Pini abang ke hedi Diphu an damji pu, lapen pi apotsi ne Diphu an kedamji ma labang ke hedi, nejorpi atum pen chetong damji pu, pining 2025 aningkan pini an date 14 an lo ho, sitame nejorpi atum pen chetongte pinlang, lasi pini abang ke nejorpi atum pen chetongji, lapen jui ta jui damji, lapen konatsi kejui ma ke chinine lang, sitame akhelo ani kali he, dak Diphu alom ansi juiji, lasi nanglangdun bom non. So guys, non abang ke hedi yo, nejorpi atum pen sitame chetong-etlo. Ke non abang konatlo daming than atum, nalo dai boja. Chesopik ya. Koson lo ni, chelon jot. Ya, chetong-etlo ya abang kethom. Pini ningkan 2025 ke first time ni. First time lo dei, pi kechetong chenglo ya. Wow, Diphu bojar nangkejui guys yo. Vangvepinlo si. Pula, jo la driver pen ta chetongte pinlo ni. Driver pen. New Year he chetongte lang non si. Non Matipung he Arboretum si kejui dam. La sirbo mo atum chinilo bo, non eparjet ko nangthan thelo. Dai yo, itum jui dam ni. Nanglangdun dei. Nalo ni parking nang ke. Garden. Kholo. Where? Parking nang. Cholo dei. Pini do ma, ave bo. So guys, non la nejorpi bai ladak hedi. Ticket en ponlo, ko-an o inut lo? 30. Thomkep. Thomkep dei. Non abang yo, kelutpo. Oh. So guys, non itum hedi arlo nanglut-etlo lapen jo. Okay ha. Kecho ahormu kecho ponlo, lahai pipi long paklang tha. Do-o yo. Dak helang dolo, fruits dolo mati di, anparke dak ke burger, chow, anparke bread, bread, anparke jam, anparke packet ahormu lo lahai ke dolo. Mix kori, mix kori po bo yo. Anke lang abang hu dak dolang. Ho la aphrang dam lok lo. Guys, koson lo ni, ini chelon jot mo. Chelon-olo na, kaita langmepik ah. Jo lang tha la samyo puke ah. Make-up ave din, ini natural beauty. Adung arai si timi kejui jui ti, akhelo dam thekthedetlo. Ta alom si jui jui lo ya. Ai, ni kan sam si dai lang pa-ap. Oh. Non ni pa-ap e. Non ni pa-ap e. Baba la bon. Apir the pen mayam ya. Oh, la-an me adim kevang chot ta kelak he. An chelang. Ta, paklang tha pipi lo do. Bread. Butter. La, bread pen la jul te la lang. Ya. Oi ma. Bread chibu kha. Ulai la puma sakta. Chonang to. Anda kangchir lo ni. Athak ba kabe bodi. Birik chinglu thip lo. Ba hala dish along pipin lo he. Birik kabe bang chinglu. Jala pu bang ke osomar atum ta jui bom lo ya. Antar kalu birik uplam. Birik kabe. Non meng yo, kecho pupulo lahai yo, burger lapen hala ba chow, chow ta dak ma bidun phit phino sap sap. Bang ho nangli char samra. Ari pen le, kali ari pen le char, ari pen le bak pen na choklo. Samos pen ta ai nilo. Ni thur then ta. Chow lo, burger, lapen lake fruit, orange, lapen grape, hala abang ke bread. Jo lahai abang packet hormu lo. पानी तो दे दो भाई। Itu ke an hedi. Di Pula kimi bang. Oh, ke yo. Charli bon hodai so di lahai si ke ko kintu interest do pin kini bang. Interest do hai. To non te lo bang mai to me. Mal. Ni ta grab tu dala. Lali pai chocho po guys yo. Klar klar o ede han. Ani klar. Hoda ang tur te ke to hoda thang ke. Dak ni klar do hoda. Man yang kinti lo acha hula brightness. Tala mobile mo. Grab am. Na lam hen te kipi ke grab am. Na tala di. Mungkin ada mai di. Tolo ni phone ni kan yang ni 12 elo yo, 12 minute an elo. Ado nang he. Storage ave. Is delete pen lo mo than pen lo. Minute ta. Ya ni ong ong lo. Oke, tolo to man ta. Aku ke dale bino amu. Ya, orang. Osomar chitin kong mang tu. Nang doi pada. Ulta lo. Wala pu. Pasal. Oh. Ta. Athai lang. Ta. Un mang. Ta ma. Ta. Chithamo dai ho ho. Chithamo thame hong ta. Dak gune ang tum hai ni hani nang rung mang rung re ma. Ta. Nang rung. Kitu puke. Dak lo ho. Oh. Rung da lo bo. Un. Ate bahai ni li ne. Lan la. Ki ba la hali ki ne mo lo. Ano, chalo. Yelo. Yo non bai ladak. Lang pa abadim lo dak ya. Koson lo pini ke kejui nangning arong olo ma, enjoy olo ma? Pulo enjoy olo yo. Non abang ke hem chedam lo, ingting hoi lo yo, arni sam lo apor ta dolo yo, 5 po, 4:35 lo lasi non abang ke hem chedam lo. Lapu-an avelo pini a video abang ke. Thank you for watching. Please subscribe. Bye bye. Bye bye. Bye bye, kutha.